Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atongoi ala ũkũweta ta mekwenda kũsiĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ yake wĩvikĩa mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na amũika ma Kitui kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe Kitui kya Katĩ, Malombe nĩwoneka aisũngĩa mbunge ya Kitui ĩtina wa kũola imwe sya ilovia ila ivathĩĩwe mĩvĩa kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mbajeti ya mautĩĩo ya mwaka ũũ, vala ũwetie kĩu nĩ kwenda kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ. Ones. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ĩtambya ya mbunge ya kaunti ya Kitui ya kũola imwe sya ilovia ila inavathĩĩtwe mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mbajeti ya mautĩĩo ĩla ĩnavikĩtwe mbungenĩ ĩsu. Malombe ĩnene nthĩnĩ wa kyathĩ kya amũika Kitui kĩla kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe Kitui kya Katĩ, nĩũwetie kana ilovia isu ivathĩĩtwe mĩvĩanĩ ĩsu kĩvathũkany'o syĩ na vata wasyo wa kũthũkũma mwene nthĩ na iele kwoswa ta syĩkĩtwe vo no kana kuna mũndũ ũmwe. Na Minister wa Finance e vaa, vaiĩ mbesa syalĩte kwĩkĩwa vandũ itetũmĩka mwaka ũsu, ve ũndũ ũngĩ mbesa syalĩte ũtũmĩka. Katiba, Constitution of Kenya 2010, article, ona ti article, a whole chapter 12 kĩtawa public finance, nĩkĩleete kĩu. Minister of Finance akĩthwa na budget yĩna mbesa. Vakunĩkĩlwa nĩ ataalamu, ataalamu metĩkĩle. Vo ve ataalamu matemetĩkĩle, ũkĩsa kwĩthĩa menda kwĩseũvya mo. Kĩu ti mwĩtĩkĩlye nĩ katiba, na ve mwĩao ũngĩ wĩtawa Public Finance Management Act. Na kĩu nĩtũũsisya twendee na mbee. Nĩmwew'a? Nĩmũkwenda tũsisye kĩu kana mwenda twĩkĩe mbesa vandũ sikome mana, ona nĩ vaa twamwĩkĩe ĩla vandi? Nĩmwew'a? Kĩu tũyĩtĩkĩla onethĩa kyeetwe nũũ. Na wesa kwona mũndũ wĩna kyu, ũmwĩe tafadhali, tũkwenda kwanangĩa kaũntĩ ĩĩ na tũimwĩtĩkĩla. Malombe ekany'a ateti vamwe na ndongoi ila aweta ta ikwenda kwĩkĩa kaũntĩ ya Kitui mathĩnanĩ kwĩsĩla wendi woo ũla ikwenda wĩanĩw'e, ĩndĩ ti wendi wa ene nthĩ. Tũikwenda mũndũ yoyote ũkwenda kũtwanangĩa kaũntĩ. Ve kaũntĩ syanangiwe. Mwona mũndũ ũkwenda kwananga kaũntĩ onethĩa nũũ, ũsu nĩtwaĩlĩte ũmwĩtĩkĩla vaa? Nũndũ ninyw'ĩ ũkwanangĩa. Kaũntĩ ila syaanangĩka nũndũ wa andũ kwĩenda mavumo, andũ ala manyamaa na ala maĩlĩte kũtetheka nĩ kaũntĩ ĩsu ĩtwaĩsw'e nesa. Vo andũ amwe mate sawasawa vyũ, nũndũ vandũ ve andũ me ngĩko vo amwe mate sawasawa. Lakini ithyĩ twasyaa twĩ tayarĩ kwĩkala nthĩ na ala mekwenda kwĩkalwa namo twĩw'ane. Kyathĩ kĩĩ kya amũika kĩetete vamwe amũika kuma kauntinĩ ya Kitui na vala methĩwa na ĩvinda ya kũelesya mavata moo kwĩ ũkava wa silikalĩ. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmakomany'a na amũika angĩ ala methĩĩtwe mayĩandĩkĩte kwĩsĩla mwambĩlĩlyonĩ woo mũnini na kwĩana kĩ-ũkwati, no kana kũmathuthya mambĩĩsye maũndũ ala matonya kũmatethya mate kweteela mawĩa kuma kũla kwĩ silikalĩ. Soko ni chafu, hakuna rahisi. Piga kazi, weka bidii, si ndio? Hakuna kukula rahisi. Weka kazi, piga bidii, cheza vi smart, au sio? Hapo sawa. Ndĩlivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.